Það vegar 20. sigur á móti vestra í seinni leik úrslita annar deildarinnar. Já. Hvað hérna er að skapa þetta fyrir ykkur drengi í þessu leik? Við erum bara einfaldlega óstórir held ég sko. Við vorum, tókum þetta svolítið á stærðinni í dag. En 20. sigur, þú fegst að sitja bara upp í stúku með almúanum í þessu leik. Hvernig var tilfinningin að fá ekki að vera niður á gólu? Það var mjög leðilegt, en bara ánægði með strákana að náða sig við línuna. Glæsilegt. En þetta vestralið er sem þau voru að sigra í þessum tveimur leikjum. Þetta er nokkuð gott lið. Ég meina, þið bætið ykkur svona, ég meina, fáið inn í liðið eins og Afna og Eyjól svona þegar líður á tímabilið. Endi í fjórða setinu, eru samt að komast upp. Þetta hlýtur að vera bara, þú veist, hlýtur að vera frábært tilfinning. Já, þetta var alltaf planið. Ég meina, playoffs í Vesturbænum, er það ekki eitthvað dæmið það? En KF á leiðin í fyrstu deildina núna, hvað er þetta á KF, þetta KF félag eða lið upp í fyrstu deild kallar? Hvað segirðu? Hvað er erindi eigið upp í fyrstu deild? Við erum bara hellingserindi, við erum bara, þú veist, Vesturbærinn framleiðir körfuboltamenn eins og engin annar bær og það er bara pláss fyrir fleiri en eitt lið í Vesturbærinn minna í toppdeildum. KR vinnur að sjálfsögðu fyrstu deildina og þið vinnið úrslitakeppnina í annarri deildinu núna. Sérðu fyrir þeir að ná einhverja heimastráka fleiri og minna, þið eru væntanlega að styrkja hópinn eitthvað? Já, það er öllum líkindum. Það er einhverjir menn að fara út í nám og svona, en við fáum bara að koma menn í mannstað. En titillinn í höfn, þráttur að þjálfarinn hafi setið upp í stúku á þessum leik. Já. Hvað er búið að plana? Nú vissi ég það að bikarinn mátti ekki koma inn í hús fyrir en þetta var örugt. Hvað fleira hafa búið að plana svona fyrir það? Ekkert kannski? Núna í kvöld? Já. Það er nú mánudagur, en þetta skuggi bara ætla að sjá okkur í kvöld. Bestu þakkir, Vegard, og gangi guðel í fyrstu deildinni næsta vel. Takk kærlega fyrir.